Tini Takarjala bazaro kaisa mobile dukano sikok hapka yang ongklok ni tin berara sigai amo tabuk sing saibano masine hospital road thana baike 50-60 meter sungano amo bini dukan beskang amo yang khe bazar thangman lama bayar supermarket thangman lama o jagano bini dukan yang khe hospital thangman lama ai sing nailai sini nokphang bahai Simon kha abro sing nailai acha takho tinto nukha nini dukan siko habmani omo bahai keng kha nungkyase kono tiarok daman kha na abo to jana maya tini je achugo ani kana dukan nai miti dukan nai bo tinta somoy fry ego sei walai me khana khato sei walai men khana mai nei bo basai nai kha kerek simin kha po afro ngangka kerek mon thore ar taw sei walai lai khetini nei simin sutri nei thupika erpor tai khanali ano yang tini achugo anu kol khayo ka je nini dukan rasikjak kainai pikeri nei chara phung khayo kata amna tam mani kemakha Klangkha bising mane fan tu drop fry pasta moton siling ko table fan tos klangkha anga mobile klangkha personal je CC camera khaimani anga eko onano memory card tam hero klangkha ngata anga rang case tongo price 600 moton tudo bank simi tongmane abro klangkha acha tini ke tini sing nukha ninro je siko habu mani na Engkau nungkenu ungkoro cash sok khara khaika. Cash khlaibolte cash to khlailia ko thana information khaika thana ni borok sarjong khaine naithang bakya. Naine borok koklam salai ko borok phaisimi naithang bakya ta. Mane jidien tri ka khaika. Jidien tri khlailia. Khlainai. Jidien tri khlainai hi tongo. Acha omo bojaga ke sadi. Omo Takarjala bazar. Kanin sinimukha. An mung somendro de borma. Kalau mungkin mobile dong bro kalau tak kami ke bro kami ke jabra para hari sengai lenai bini adugan osok cikon sate mana tin ciji habi thangka tak sejara seng bisingo habi naile ko tebu da kema ko naile ne seng bisingo habi ni nobus kang ni dogara khulok di takhurok joto dukan renai rokno koyo norok kisa sotorko tongjabai di tabuk sikok manghong akhari tongma jora sangkhanaka sini tabuk somen ni dukano tini sikok hapka 2 tarik April oro fan bokhoro girokjak abo karitong thamagya bini case bus khorok naidi khrokjak yang ni botol case bus yang ni nai thailana moton bang tikla hamana oro na case bus ko khrokjak naidi ko yang mani ko fan tla hamaka thanda manda amro tangli hida ba ma tam phangna ni binomo yang sini Takarjala bazar ni hospital ruto mani tin ciji klang thanga je nangmani manai dam ni mani khe klang thanga personal mobile ke hatlang jak kisa sotor potong jabai di bania thangi janai rok